Congress pen nelitum chipilo ne nangdoni. Sino de. Ne more power aphan eklem kali. Non lahai more power ke ke only for temporary. La tangka 10,000 crore, 100,000 crore vanpo, hala tangka le pi ahormu lo. Non ison bak kam klem ba pu ko jutdet ko. Lapusi kopilo kevan pa puisa nang ekdom ipu korom det. Autonomous state si kang nelitum ke. More power kali bo. This question is very mane sentimental question la. Nelitum lapulo va. Ini nai ke lahai ahormu. To aru pine dolang ma. Laso apor abangsi autonomous state yang alam ba. Arong sir. Arong sir. Oh. Oh. Arong sir. Alam na lapulo sir. Nangli ASDC, neli ASDC front president, Premson Bey. Si ASDC aphan kasorsa pore pupe. Kaskom aphan helo pulote, riu pulote. Sitame ASDC along 90% a-support hutso dolo. Karbi Anglong along pike hiju totok ta ulo pulo. Jong lahai. Halason a-policy lelo pulo la lesson. Amatsi more power deng nangkok. Nanglitum non denglongle del ahut pulote, bangke ta dolo pulo la nangli ya ningje melo. On top of that, nanglilong support ke, kopilo support ke? Oh. Kopilo nanglilong support ke? Hala nang sonsar nang tha. Because 90% of nanglilong support ke no. Halaso question lo. Halaso question lo. Halaso question, very good question. Halaso question answer ni di pija pan bang, I'm very interested. Ne nangliphan respect nangpilo laso matha thai apot. Nelitum along kopilo do. Autonomous state hangji pulo nelitum tangka ave, maha ave, sakuri bakuri ave, nelitum klem pamelo. ASDC along tangka dolo, power dolo, monit aphan nona nona le patchilo. Te hala nang monit dunde pulo. Nang dunde pulote nang hena phiji. Hala dak Dokmoka Teron hem along ASDC atum nang asarbura aphan akeng thupongpong. Asarbura athengno si asopi aphan rek kuri asarbura athengno. Mahamaya. Hak Kheroni along. Hak kene rongpang dong pen vang banghini abang thomri aphan. Kopili lang athe barikha ahut. Bosta along thap pame atak rahet kopili jok lulu. Longle pin abudi. Nangli haji pen. Kaskom atum thengpo alam kali lake nang chite theng salam nai. Nang metang nang panang thengpo pulote nang te chite theng. Kali, non, non, nang, ilitum specific point bang kali ko na. Nang ASDC kali. Klem palam te nang ijung ken. Kali. Nang ASDC klem palam ke nang specific. Specific. Nang ke no. Kali ya nang pusa. Nang ko la Karbi arat ke patsi la. Karbi arat ke patsi nang ko ASDC. Kali. Therak le mana tu? Kali. Kali. Therak le mana tu? Autonomous state alam pen hak Karbi arat ke patsi. Koma jalo. Ini. Jota la piwa nai da. Timung Sao, please. Jota la piwa nai da. Piwa nai da lo. Timung Sao, please, please. La ko da pinang nang kilen so hai la. Ni la lo lo ma te. Sorry, lo. Nangtum katherak lo pini ke. Karbi arat pini nangtum muni da. Non abang ke choro parlo, Timung Sao. Nangliphan choro parlo. Aja nangli experience ya, choro parlo nangli ta reply pilo alanglitum ta nangkarju dolo. Dolo ko, tu kam. Non karju abang ke ingtong, ingtong, ingtong. Avelo, non nang apor ta kili-iklo. Apor ta kili-iklo. Nangliphan nangchoro-iklo. Timung Sao. Saya ta dor dor de lang ni, saya nang puisa na. Kalilo non nang apor alam do. Kasi bebe ta longso kali jopang tang nalo sini pina atap 10 baji chekap nang ahok. Labangso sorkar panel discussion nang to siteng nang da. Labangso panel discussion nang. Ya sisa kita la kami siteng sinang da. Wow. Karbi arat aphan anak Timung Sao. Lang pen atum autonomous Timung Sao state jor det aphan atum. Yang to apak ko sinang Timung Sao choi. Chokpo, chokpo, Timung Sao. Choklo bo, choklo bo. Chokpo, then non next. Alangliphan. Alangli. Kali. Kali. Lahai, lahai, lahai. Lahai ningje. Lahai ningje. Lahai ningje. Nanglitum jongsi do-an tungte, arju-an tungte, quorum maintain tungte pulote nanglitum dam hong dam-ikpik. Tovar plus do. Hala ingham pu ingot, jongsi dak do-an tungte, quorum maintain tungte, discipline maintain tungte pulote hong dam-ik dam-ik. Kali, mohit pen nanglitum pulo decorum maintain, discipline maintain. Ada lo alangli sentimental detlo, emotional detlo, seta alangli dak nangchetongdun pen, lamthe kedai apot, nelitum ahin pen choro parlo. Ada lo alangli. Alangli piri pen. Alangli gift pi apot alangphan choro parlo. Non puthot. Please, decorum maintain ik sena. Please, maintain. Lason kali. Lason kali. Kali, nelitum aphrang pen ta choningri lo je, audience. Jongsi decorum maintain te, discipline maintain te pulote arjuje te chok. Light dambom, light dambom, light dambom, nangli adi. Kopai lo nang. Light dambom, light long nangli lo nangli. Jongsi dam do-an tungte pulote, discipline maintain an tungte pulote adi, nangli hong dam-ik, hong light long nangli. Kathera kon dam. Sima na sana cha sakri. Thera prima. Please. Kal tiara pane pat si thera pre. Please, please, please. Please, please. Ini kemana oi ngai tadi? Please, sir, please. Kali lo ka, aphrang ka chimat kon sina lo, dak chiteng sina. Har ke chiteng nang alangda. Lasi puthot choningri lo. Majok sitame, majok sitame, dak pen ke diya ikelo. Nelitum as a moderator, nelitum diya ikelo. House rule ke che pen sa nangthan iklo. Jongsi nanglitum laso house rule manu kroyang tungte pulote nanglitum dak hall pen hong dam-ik kami. At least isi discipline ma maintain nangji, isi decorum ma maintain nangji. Non, next panelist ke akehai Richard Bera, alangli MoS 2 along alangli main negotiator lo, alangli si dasene ke negotiate lo.